13,50 vil, máh trỗ Lũt khoiq vớt. Ŏ́c rangkia táq sũ Lũt la khoiq vớt lứq la-ữt. Ngkíq máh ŏ́c bứt nheq tễ Rapũ dŏq loah ki la noâng tâng clữq. Yuor loah cớp ranáq dống sarái ễ ien an pang racha vớt Lũt, ranáq máh vil viang ntôm parhán chuai sỗn chái atớc loah máh pang racha. Ngkíq ma noâng sa-ữi cỡt kĩuq nhũang moat la tỡ cỡn ống cấp ủy, sân túc cống pơl vil viang nhuat chớc matĩ ma clữi nheq ki la sarnớm. Cheq ki, máh catóng cutô chóh achỗn, chóh suor loŏh tabáq cutô 30 ễ ngơiq Yang Mêq Rapũ chóq angia dŏq sapễq tâng parlứh cỡt kĩuq nâi. Píh loah Ba Lòng, huyện Đắk Rông, mut máh tangái 4 casâi 12. Khoiq clữi muoi casâi vớt Lũt, ngkíq ma cần ntrớu la noâng tâm prĩng nhũang moat. Tâng dống sũa tỗ, lacuoi cayac ỡi Hồ Thị Liên ntôm samoat máh cangoiq pacháh, cỡl ũih tâng rô. Cuaq bán alĩc cớp atia cadỗ dống sũ la nheq calứp tâng Lũt, táq yỗn 200 alĩc charống cuchĩt. Clữi 155 atia khlỗi dỡq. Lũt la khoiq táq rúng cuaq cớp sana bán mantán cadỗ dống sũ criaq dŏq. Bữn ranáq chúc chuai cadỗ sân túc cống pơn cớp ranáq dŏq pahỡm cadỗ sa-ữi cũai o pahỡm. Lacuoi cayac ỡi Liên khoiq catóng chỡng bĩq alĩc sâiq. Yoc nŏ́q bán chêm o ễ lớp chếq tễp, chứm loah crơng crớu tâng dống sũ. Lụt bão quá, quá lớn, chứ trang trại của gia đình là hết luôn, hết hư Lũt chỗn chái, ngkíq dống sũ tỡ loâp ễ táq ntrớu noâng, bứt nheq alĩc, atia, truoi, puang tram ki nheq calứp tâng dỡq. Dống sũ nứm bữn máh ki mun sanốc. Sanua nâi cuvá dống la ŏ́q ntrớu thâng, chachớm sũ pang racha ntun nâi ma sâng croŏq lứq. Muhếq la ntôm rasa loah cuaq, yoc nŏ́q Đảng, Nhà nước dŏq pahỡm yỗn dống sũ cớp sa-ữi dống tâng vil bữn cuplốq, yỗn dống sũ bán loah mantán. Mia Lũt Sễng ki tacual tâm cutễq cadỗ dống ai Hồ Văn Linh, ỡt vil Sỡng, nheq choah taliang calứp. Sanốc put cadỗ dống sũ sa-ữi caniq mut catữ saro cớp la catữ satong. Sanua nâi coat lứq ễ atức loah cutễq táq dống sarái. Têq bỗn nâi taliang cubán maiñ 1 mét, sa-ữi ntốq cutễq tamáu crachúc. Sanua nâi sa-ữi dống sũ ntôm thuê máy sâc ễ sâc. Ống dống ai Linh khân ma ŏ́q ranáq chúc chuai tễ sân túc cống pơn, ki ranáq táq dống sarái cớp ŏ́c táq mut cadỗ dống ai ramóh sa-ữi lứq cỡt kĩuq. Cual trau ruang ma ruang bùi lấp nheq. Tỡ bữn ntrớu táq, noâng ŏ́q ntrớu táq. Kênh mương cũng nheq. Dống cứq lacuoi ki a-ĩ tỡ cóh. Con ki noâng cỡt. Sanua cutễq tũ táq ki ŏ́q. Ŏ́q ŏ́c táq mut. Ki ĩ dŏq cỡn ntrớu ễ chứm yỗn con acái pỡq riern. Lacuoi ki a-ĩ ki táq nŏ́q. Cứq la nứm yoc bữn noau chúc chuai máy móc ễ sâc apớl máh ca cutễq. Bữn loah calóng cutễq ễ táq ranáq dống sarái. Cớp yỗn bữn chúc chuai bĩq cuplốq bát bai ễ chóh chái bữn ŏ́c táq cha yỗn máh tangái chíq atễt. Noap nheq calóng cutễq táq dống sarái máh ca xã Ba Lòng, Triều Nguyên, ma ŏ́q la 1000 hecta. Vớt máh trỗ Lũt mbỡiq vớt, cutễq calứp nheq maiñ 700 hecta. Bữn catâm clữi 800 dống, cớp clữi 3000 tỗ cũai. Ŏ́c táq mut la bữn tễ cỡl kéh tangái riang satong cutễq, satong ramuong, chóh pễr crỗng, sanua la ŏ́q cutễq táq noâng. Là việc thiệt hại về cái diện tích ruộng. Ŏ́c bứt nheq tễ Mêq Rapuq proai loŏh tâng ranáq táq dống sarái la lứq put. Dáng dễng la bỗn máh lahua tapớn riang xã Ba Lòng, Triều Nguyên, ma ŏ́q sa-ữi calóng cutễq nheq taliang calứp. Sanua nâi, cuvá lahua nâi moâm cutễq calứp nheq. Muoi coah ki, máh calóng cutễq sarái cóh, sa-ữi cỡt crayáh lễ. Muoi coah ki, sa-ữi calóng cutễq sarái cóh la nheq ralíh, crayáh lễ cớp calứp. Dáng dễng, calóng cutễq calứp ralíh la moang calóng cutễq ma 30 tarŏ ễ ĩt samoat tâng catữ saro sarái cumo nâi. Ngkíq ma sanua nâi, nheq cuvá calóng cutễq nâi nheq pớt. Ŏ́q acán ntrớu ễ ĩt samoat noâng. Ngkíq sanua, 30 ramóh sa-ữi cỡt kĩuq. Dáng dễng, xã Ba Lòng rưoh cỡl satong cutễq la crơng tữn ŏ́c cóp, cỡp la chóh achỗn cỡt ramứh ngôl cadỗ vil viang. Ngkíq ma tanoq sanŏ́q sanua nâi, ranáq atức loah cutễq ễ yỗn pỡq raĩbau bữn táq la coat lứq cớp santúc cung poon bốn nâi. Thì để đảm bảo cho cái vụ sản xuất tới đây. Ễ kiar khám yỗn cutữ chóh sơm bốq chĩnh, toâq nâi ki pỡq raĩbau la yoc táq loah cantruang, táq loah rup ranáq dỡq rooh cớp la atức cutễq. Têq cutễq la nheq taling clớp, nhuat táq loah chỗi yỗn prưi. Ễ kiar khám phốt ngal cỡl sarnóh tâng bếq cumo toâq. Vừa qua chúng tôi cũng rà soát, cũng rất là nhiều hộ gia đình cũng bị trôi trâu bò. Nhưng mà khi mà kiểm tra xong thì bà con cũng một số thì bị Mbỡiq vớt, muhĩq la khoiq sacâm savál máh cadống tỡ talỡm. Tâng rô pỡq raĩbau apứl crái, lứq samoât la atức loah cuaq. Truh capũ ranheq máh ca lahua bán măn tăn yỗn praah. Mai la bữn quân đoàn 2 chúc chuai phún rahau nheq lahua nâi, ngkíq pỡq raĩbau la dỡq roaq. Sanua nâi cuplốq ŏ́q, ngkíq cán bộ cớp pỡq raĩbau loah sunia tadáng ễ táq ntrớu. Paloŏng la miai níc sâng, taling la noâng. Sóc nŏ́q bữn tampễq loah cutễq yỗn máh dống sũ, toâq phac ki pỡq raĩbau táq loah cutễq tro yỗn cutữ ntun. Sanua nâi cova huyện Đắk Rông bữn 9 ngin hecta cutễq táq dống srai rúng. Clữi 9 hecta cutễq taling clớp soah têq atức ễ táq cutữ dống sốn jeq toâq. Táq tỡ talỡm lứq put, sũ páng acha cadỗ pỡq raĩbau. Vil viang, antũ mới bữn catâm 30 tấn cuplốq saro, 3 tấn cuplốq bát bai, 20 tấn cuplốq sapua, cớp 50 tấn cuplốq satóng cutễq. Cốc ŏ́c parhán sanua nâi la atức loah cutễq nŏ́q yỗn pỡq raĩbau têq túh táq loah. Nâi la cốc ŏ́c nhuat bữn ranáq chúc chuai cadỗ máh cớp, máh ngành cấp huyện, cấp tỉnh, cớp ranáq catóng cadỗ máh pỡq raĩbau bốn pá lahua. Vừa qua thì Ủy ban huyện cũng đã tổ chức rất là nhiều cái phiên họp và kêu gọi rất là nhiều các tổ chức cá nhân cũng như là các tổ chức mạnh thường quân để hỗ trợ cho huyện. Ủy ban nhân dân huyện la khoiq dóh pang sa-ữi trỗ sarhóng. Tâng rô máh dóh pang tỗ cũai cớp máh cũai o pahỡm ễ chúc chuai yỗn huyện. Huyện la khoiq parhán ruat táq apứl crái vớt lút rapuq. Nhũang thang la nhuat tampễq loah cutễq yỗn pỡq raĩbau. Têq sanua yướng nia la nheq pớt, atức cutễq ki nhuat bữn máy móc kỹ thuật. Cutễq choah cớp taling, khân tỡ bữn atức ki cỡl tỡ têq tamoong. Sũ crơng măn tăn, miai dũnh tangái, ngkíq măn tăn la tarưi tamoong. Huyện ntôm tâng rô máh ca dóh pang bữn chuap rnai, ễ chúc chuai alíc, rapê, truei. Puai ŏ́c tarangkia, máh dống ễ apứl crái vớt rapuq. Đan dễng la mut cutữ parsuat cumo cớp tễt, yỗn pỡq raĩbau cỡng pahỡm, chóq ayuor atức páng acha. Lút rapuq khoiq vớt têq choaq pahỡm pruam cớp ranáq dŏq pahỡm cadỗ Đảng, Nhà nước. Máh cũai sa-âm pahỡm tâng cova dống cruang chua sũ coah trung. Pỡq raĩbau Quảng Trị bữn chứm ễn rêng ễ ngâiq yang cát kĩuq, tayứng ayuor loah páng acha. Ranáq chớm atĩ cadỗ talúq rapúc la nhuat lứq. Ngkíq ma nhũang thang la sarnớm ranáq catóng cadỗ pỡq raĩbau Quảng Trị ngcuang paan muoi cutữ pasâi sa-âm nhũang moat.